Yawg, pog twb hlub hlub koj, koj saib pog tuav rawv koj tes no xwb lauj. Pog tuav rawv koj tes no xwb, koj hais li hlub hlub pog thiab, pog twb hlub hlub koj ne yom. Koj ua zoo hais pog, pog thiaj li tsis khiav mus na. Los laus es sib saib xyuas, ib leeg hlub ib leeg na. Koj hais ib lo lus rau pog seb. Nqa tsis tau, tsis tau. Pom pog thiab yawg nkawd luag ntxhi lawm lauj. Ces ho tsis muaj nws los yus kuj laj laj nyob, tsis muaj yus los kuj laj laj thiab. Ho tsis muaj ib tug yuav nqa dej yus haus, cov nraud los luag tsis pom thiab. Ces laj laj ua Hmoob nyob ntiaj teb os.